Le deuxième cours, Dars الثاني, la page 16, هنا, c'est la phrase affirmative et la phrase négative. La phrase affirmative et la phrase négative. Comme une phrase. Je ne regarde pas le match. Je ne regarde pas le match. Là, j'observe bien la phrase. نشوف مليح la phrase. نلقى عندي le sujet. هنا عندي le verbe وهذه ne pas. Ça veut dire راني نقول non. هنا كي راني نقول هنا c'est une phrase négative سلبية يعني نقول لا مانيش نتفرج في الماتش. Je ne regarde pas le match. C'est une phrase négative. Donc, في la phrase, الجملة عندنا deux formes. عندنا forme affirmative et forme négative. Forme affirmative, on dit oui. Je regarde le match. Je mange la soupe. Je révise mes leçons. Tu révises tes leçons. Il aime les animaux. C'est une forme affirmative. وعندنا la forme négative. يعني السلبية. هي عكس la forme affirmative. هذه نعم وهذه لا. D'accord? نعطوكم un exemple. Elle marche vite. C'est une phrase affirmative. Elle marche vite. تمشي بسرعة. Elle ne marche plus. Elle ne marche plus. ما راهيش كاع تمشي. هنا c'est la phrase négative. هنا c'est la forme négative. D'accord? واش درنا؟ عندنا هنايا le verbe. قدام le verbe درنا ne وبعد le verbe درنا plus. علاه درنا plus؟ يعني كانت تتمشى وبطلت. كانت تتمشى وبطلت. كي تكون عندنا عادة ونبطلوها نديرو plus. D'accord? هنا نعطيكم la forme sujet plus عندنا الverbe. قدام الverbe كي نصيب الverbe تاعي قبل الverbe ما بينه وبين السوجي ندير ne وبعد الverbe ندير plus. sujet plus ne plus verbe plus. دونك عندنا ne plus وكما نعرفوا من قبل في السنة الرابعة تاني قريناها ne pas ne plus ne plus يجو ne تجي قبل الفعل و pas ولا plus يجي بعد الفعل après le verbe. نعطيكم un autre exemple. هنا par exemple c'est une phrase interrogative. جملة استفهامية. Tu joues au tennis? تلعب التنس؟ Non, je ne joue plus. واش معناتها؟ علاه درنا plus ما درناش pas؟ لأنه avant je jouais قبل كنت نلعب mais maintenant j'ai arrêté دروك حبست. donc كي تكون عندي عادة ونحبسها ندير ne plus. donc exercice. Écris les phrases suivantes à la forme négative. Ça veut dire à la forme affirmative ou on te dit la forme négative. Soit dit ne pas, soit dit ne. La première phrase, elle boit du lait. Elle boit du lait. Nadia aime les légumes. Tu cours vite. Il porte toujours d'objets lourds. Donc هي تشرب الحليب. نادية تحب الخضر. أنت تجري بسرعة. هو يحمل دائما الأشياء الثقيلة. Donc elle boit du lait. Nadia aime les légumes. Tu cours vite. Il porte toujours d'objets lourds. ماذا بكم تكتبوا لي فراس كما عودنا نكتبوا لي فراس تاعنا ونسيو نديروهم على فورم نيجاتيف. نروحوا نشوفوا التصحيح مع بعض. Donc la correction. La première phrase اللي هي elle boit du lait درنا elle ne boit plus du lait. Ça veut dire كانت تشرب الحليب ومن بعد بطلت. كي بطلت نديرو plus. D'accord? Nadia aime les légumes. درنا Nadia un apostrophe. علاه درنا un apostrophe parce qu'il y a une voyelle. donc كي نلقاو الفعل تاعنا le verbe يبدا بفويل اللي هما a e i o u ولا h ندير un apostrophe ما نديش ne. donc عاودوا معايا كي الفيرب تاعي الفعل يبدا بفويل ولا باش ندير ان ابوستروف. دونك ناديه نام بلو لي ليغوم. كانت تحب من قبل الخضر دروك ما ولاش تحبها. دونك ان نام بلو. Tu cours vite. Tu ne cours plus vite. كان يجري بسرعه دروك ساي il ne court plus vite.
il porte d'objets lourds toujours, il porte toujours هنايا toujours دائما كي نديرو plus toujours هادي تروح نقلعها دونك شنقول elle ne porte il ne porte plus toujours في بلاصتها العكس تاعها plus donc toujours لازم نقلعها il ne porte plus d'objets lourds d'accord donc نعاودو نشوفو واش قرينا في لا phrase négative دونك لا phrase négative الجمله السلبيه كيفاش نقراوها كيفاش نديروها نحوس على الفعل تاعي سوجي رانا تعلمناه دونك بعد السوجي ديريكتومون يجي الفيرب دونك افون لو فيرب قبل الفعل ندير نو وبعدها ندير با ولا ندير نو وبعدها ندير بلو قلنا كي تكون عاده نديروها ومن بعد نبطلوها نديرو بلو ولا سوجي بلس ان ابوستروف وين نستعملوا ان ابوستروف من الفيرب تاعي كومونس بار فويل ou H voyelle ou H كيما par exemple il est malade il n'est pas malade et تبدا EST donc ندير un apostrophe sujet plus un apostrophe plus pas ou la plus هذه la phrase négative